Ia. O le valuga lea o le popo. Ia e fukifuki muamua ai se a ia mea ia e ko ulu togo le o le apa pea. Fukifuki ai. E fukifuki i lalo la ka kere aku. Fukifuki muamua mea ia e mea o ia o mea ia fluffy fluffy things ia e aupa. 1 hour later. Fukifuki muamua e se a mea ia. Fukifuki. O le Fukifuki ai se mea ia. Fukifuki ai. A pei la le popo. Ia e faaaoga maka ia e lua e pei sa'o ai le popo. A uiga e foliga popo. Foliga ia le kuma. Kuma sina lea sa i ai. Sala o le isu lea, a o maka ia e lua, kuma. Ia, ua. Sala i nongo pei i luga o le maka ia e lua. Ia sa'o le le le. E aga le popo lea. Ia, uma la i faapu. Magaia la le sua le inu i magaia. Seki afu. Kong sumaria a sa. Ia le vai sumaria nga Samoa, ia le ko fulu o le maka nga kuai, ko fulu e sua le papo. Ia e fuki E ai la, e le e le Samoa maoi na oi. O Samoa maoi ia le a le fuki fuki. Mala ia koe kai. Kai ia. Ia, fuki la kongo le ako le aku fai. Fuki muamua e se ia. Mea ia, mea ka o fluffy ia things ia e au pa. Muamua e se a. Ngai te ulu kongo le penu pe a vaku ia. Ko le koka. Ia ngā. Pe ia mea o whek muamua e fo. Whaonga ia maka e rua ngā o le kunga ngā o le kunga o singa mafua me i popo o le kunga o singa. Mafua. O le tuna sina. O le tuna sina. Ia o le tuna sina le ka mafua me ia le maka ia o le popo. O opa kere le ika o singa i le tuna. Ia lea la ngā whai e roka la suna singa le mafua me le kunga le popo rā lea. Ia. E vai ke i lai maka i e rua le runga i kasi. This two on top here. This for eye. Yeah. Ia ma le nuku lea, ma le isu lea. Ia. A pei la e pei makanga e rua e vavenga. Sa'o le ima. I ko kikilo se. Ia. Ia. O e ma ia reo o le kongi. Reo o la lea. Mea ia mo ai mea ia mo lai. Mai. Ma, ngai ia ia. Ina wha ngā sai ri e whan muamua. Alu e longa konu. O ai me kou ula lope. Na whainga ia me au i Samoa. Ia a mea rawa ia. Ia ngofo tofo o le ingi pe au e whaia. Ha. Aia. Faapea lava o le makamaka ma lenei video ia. E aoga, e aoga me. You wanna come to visit Samoa, yeah. Come. Yeah, try everything here in Samoa. It's good for you. It's have fun, more fun. And yeah, make you strong and make you feel like a big guy, big muscle. This is how to make the coconut cream. Coconut cream. Yeah. Le popo nei o lo maua mai le coconut cream ngā e whaakau fafo. Ngā e whai e kou mea ai fafo. E uma whaari atu au kou le whakaunga o le mea maua mai le coconut cream. Yep. It's good, guys. Everything is good. Doing fit out here in Samoa, it's good for you. Ia se i vili atu Victoria. Ngalo kai au i nei ia laere i whaao o Australia. Ia ia ngā maka me i oranga o mākou nei. Ko la iti ia, mai ngā pe au Samoa. Ia, e au ma kua ma aku i fafo. Ia. E mawhai rama ngā ngalo Samoa. Me lele ale kolo i whia, e ma au rama le vai, pe ia, anga mua. E rama ke e sue alo pa malama mai kilo mai ke. Ia. E kopa ia. Ai, ai fa tani ko ko. Sorry, ka oso na ko kore. Sorry. Ia. Ba, ne arvan ko ko sia hosi o le ba. E se rau rima tare. A se a fa ari ari o masi di o le kau kai o le video. Le ala ko ka ko ngare se ba ai ra mimi ro ngare ra mimi ro le me. Ko le kau wa ngare. Kau wa fa pia. Ore kau Ia, kau wa ngare ro e kemi ke. Le wirunga. Kasi le.